aytmaten, ay inselmen, ma llan inselmen ass-agi di Siri dagi, xas ffɣet syagi, bac akken mačči akken ur nettḥaz ara lɛaṭifa-nwen, surfet-aɣ ass-agi, d lɛib ayen ad d-nini, yella deg-s kra n lɛib, ṣafi s kra n win yesɛan liman meqqer f tneslemt, iḥemmel Rasul Lislam صلى الله عليه وسلم Muḥemmed, xas ad iffeɣ si Siri dagi ass-agi, akken i ken-nejreḥ ara. Siri dagi ass-agi d tamacahut i wat inselmen iqdimen. Voilà, nekkni ad tt-id-neḥku d taḥkayt akken ad neṭṭes yis ar ticki. D tamacahut i tebɣi. Ṣafi ma yella lmu'min neɣ mu'mina, إذا كانت مؤمن أو مؤمنة من بيننا هنا, ad tt-id-nini s taɛrabt ay Ferciḍ, xaṭer la ttlan iɛraben, iqbayliyen iɛraben ur yefhamen ara taqbaylit s waṭas. صافي، يجب عليكم الخروج من هذا البث، لأن سيكون هنالك حكاية طويلة عن ركوب رسول الله صلى الله عليه وسلم من طرف قوم يسمى قوم الزط، وأشكركم كثيرا. Xaṭer sin akken ma yella win i d-yulin, akken ayɣer ara treggmem neɣ ayɣer, d kečč i iḍelmen, teqqimeḍ di Siri dagi. Atan Siri dagi ممنوع على المؤمنين. Mačči moins de 18 ans, ممنوع على المؤمنين. Atan ay Ferciḍ, nekk awal-iw ar dagi kan. Tanemmirt-ik a Meẓyan, tanemmirt ɣef listixbar-agi d-tewwiḍ. Ih, akka i d-yenna gma-tneɣ Meẓyan, win yesɛan ul-is d aleqqaq, win, yeɛni, lɛaṭifa-ines ur tezmir ara, لا تحتمل، لا تحتمل الوطء من طرف Ferciḍ wa Ameẓyan, ad ikkiti live-agi, s ssubet n lxaṭer kan, c'est pas la peine ad yergem, c'est pas la peine ad t-nergem, ad yeffeɣ, ad yezzapi, ad yeffeɣ. Ma yella yiwen yettḥewwis ɣef la vérité, ad iẓer d acu-t litradura-agi i yettɛebad, atan ihi ad t-id-selmer Uferciḍ, mačči akka i d-yennan. Atan Ferciḍ, atan yuli-d ar ɣur-neɣ inebgasen-ini izem Kabyle 21, lɛeslama-k, ma d ineslem, السلام عليك ورحمة الله وبركاته. Ssarameɣ tgerrzeḍ akk a gma ɛzizen. Atan wawal ar seg Azul fell-ak. Sɛeddi, lɛeslama-k. السلام عليك. Bon, ayen yeɛnan laḥadit, les références i tesɛam, toujours yili muqaren lfiqh. Deg lfiqh yettili ccreḥ nniḍen daɣen, mkul ḥaǧa tesɛa ccreḥ-nnes. Ad teɣreḍ lḥadit deg lmufassir, mbeɛd yettili muqaren lfiqh, tesɛa uṣul lfiqh. Tfehmeḍ, ila lqiyas. Llant aṭas n Ok, ok, ok. A gma, a gma. Bon, mačči d lixtiyar, bon, a gma, smeḥ-iyi ad k-d-kupiɣ awal i yizem, dqiqa kan, après k-fkeɣ awal, hḍer-d ulac ugur. Lqiyas, tihin, wihin, ad truḥeḍ ɣer lfiqh, luṣul, mačči d lixtibarat ad nesɛedday, mačči d les compositions ad nesɛedday, a gma. Wwiɣ-d lḥadit, atan dagi, lḥadit di Musnad Imam Aḥmed, Musnad Imam Aḥmed, ma truḥeḍ deg usarag-ik yini, حديث صحيح, atan ukessar-agi ma bɣa ad t-id-ɣreḍ, ma bɣa ad k-id-semɣer, akka deg la page, ma bɣa ad k-id-semɣer. حديث صحيح، صحيح الإسناد, ulac akk yeɛni ugur deg-s. Tfehmeḍ-iyi? Ihi, atan lḥadit dagi, nekkni d acu ugur, ugur. Ur nkeččem ara di lǧerḥ u ttaɛdil, neɣ la science-agi n laḥadit, est-ce que ṣeḥḥa, merfuɛ, mawzun. Nekkini, acu i yi-ixedmen, ur ttawiɣ ara aḥadit ḍaɛifa, ad ruḥeɣ ar dagi, yenna-yak, تفرد به الإمام أحمد فرواه في مسنده وإسناده صحيح. معتمر هو ابن سليمان بن طرخان التيمي. أما أبو تميمة فهو الهجمي واسمه جري بن مجالد، هو تابعي ثقة. أما عمر البكيلي فكنيته أبو عمر وهو صحابي نزل الشام. Yettma ak-iqqar, après ad tkemmleḍ ukessar-agi, yenna-k: وله ترجمة عند ابن سعد في الطبقات وفي الإصابة وانظر الجرح والتعديل. Lḥadit-agi k-iqqar ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa kan. Lḥadit-agi ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Smeḥ-iyi ad d-fkeɣ awal, tehder akka kan. Acu ssarameɣ ad tewweḍ kan azrem s aqerru, sfehm-aneɣ-d d acu d lḥadit-agi, قوم الزط كانوا يركبون رسول الله. Atan wawal ar ɣur-k. Tura ma yella, smeḥ-iyi kan, ma yella tura lḥadit-agi ḍaɛif, xas awi-d ttbut belli ḍaɛif, ad t-kkseɣ di ṭṭerf, ulac ugur. Non, non, nekkini ad qqareɣ ɣef lmenḍuma lislamiyya i yellan. En général, thedder d'une manière générale. A gma, a gma, a gma, a gma, ay izem, ay izem Kabyle, ay izem Kabyle, ay izem Kabyle, ay izem, ay izem, smeḥ-iyi kan dqiqa. Lmeḍmuna, tahin, wahin. Muqel. Tura ma yella iṣeḥḥa lḥadit-agi, ma yella iṣeḥḥa. Atan kcem di lkuntekst lḥadit-agi. Ma yella ur iṣeḥḥa ara, awi-d keččini, par exemple, aniga ur iṣeḥḥa ara lḥadit-agi. D ayagi kan. Ur k-tbiɛeɣ ara, smeḥ-iyi, smeḥ-iyi, ur k-tbiɛeɣ ara deg lḥadit-agi, d acu i Fafi d-yenna, kecmeɣ tura kan, Safi tura d kan, safi tura d kan, kan akkagi. Tura d kan, lmeḍmun. Non, non, non. Aǧak d-ɛawdeɣ, aǧak d-ɛawdeɣ lḥadit, aǧak d-ɛawdeɣ. Ok, ok. Aǧak d-ɛawdeɣ. Uqbel ad tt-id-tɛawdeḍ, ay Aferciḍ, suref-iyi kan, uqbel ad tt-id-tɛawdeḍ, ma ulac uɣilif, ad k-in-gezmeɣ awal s tamment. Lɛeslama-k ay izem tikkelt nniḍen. Acu, mi d-tebda Srid-agi, nniɣ-d ass-agi, nenna-d wigah yettamnen, amer d lebɣi ur ttilin ara di Srid-agi. Sérieusement, akken ayɣer, axaṭer lḥadit-agi reggmen yis Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, a Muḥemmed, franchement, kksen fell-as, sersen lḥadit-agi, ssarameɣ ad t-supprimin akk si tektabt-agi. Ih, tura d ṣṣeḥ i d-teqqareḍ akka, llan kra n laḥadit, d'ailleurs, les musulmans gar-asen. Aṭas, aṭas. Aṭas, aṭas, aṭas i yellan. Je suis d'accord, même di Lbuxari. Tura d ayen kan xdem. Tura ma tebɣiḍ ad tesleḍ i lḥadit-agi, kan tesɛa micro, atan Aferciḍ yebɣa ad k-t-id-iɛawed, ad k-t-id-yessefhem, d ayen igerrzen, s-nini tanemmirt-ik. Ad nessexsi amikru, ad s-nsel, après atan wawal ar ɣur-k, ḥku-yaɣ-d ɣef lfiqh ma yehwa-yak. Ulac ugur. Atan kan ssexsiɣ amikru, ad s-d-nsemḥes i gma-tneɣ Aferciḍ. Dqiqa kan. Bon. Hadi ṣṣber kan bac kan tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ keččini a gma. Ur ttwaliɣ ara. Tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ keččini. Ala, tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ keččini, sfehmen-aɣ-t-id, ulac ugur. Ata, ruḥ. حدثنا بقى. حدثنا علي معفل قال حدثنا معتمر قال قال أبي حدثنا أبو تميمة عن عمرو لعله قال قال البكالي، يحدث عمرو عن عبد الله بن مسعود قال استتبعني رسول الله صلى الله عليه وسلم فانطلقنا حتى أتيت كذا وكذا فخطا لي خطا فقال لي كن بين ظهري هذه لا تخرج منهما فإنك إن خرجت منها هلكت. هذا c'est bon. Hada, ur ẓriɣ ara ccerḥ-nnes, meɛna yesɛa ccerḥ waki, mačči kan k-id-icerḥen waki. C'est, yeḥwaǧ lmuxtaṣ di lḥadit. Ad tkecmeḍ isem-is ar Lalbani, ad twaliḍ Ibn Ɛutaymin, ad teẓreḍ acu d-cerḥen deg lḥadit-agi kat. Lḥadit-agi sûrement hedren-d fell-as. Ccerḥ. Tura semḥ-iyi, llan lɛulama. Non. Tzemreḍ ad t-id-tfehmeḍ keččini, neɣ ilaq ad truḥeḍ ar Ɛutaymin? Awa, nekkini zemreɣ ad k-id-cerḥeɣ, waki yeḥwaǧ ad truḥeḍ ar Ɛutaymin, ad truḥeḍ Ibn Taymiya, widak. Maɛlic, tzemreḍ ad tfehmeḍ acu d hanin lmuqar. قال فمكثت فيها، قال فمضى رسول الله حذفة أو أبعد شيئا أو كما قال. ثم إنه ذكر هنينا كأنهم الزط. Ẓer acu lmeɛna-s lhanin, كأنهم الزط. Acu lmeɛna-s lhanin? Ur ẓriɣ ara acu lmeɛna-s, kečč i yeẓran. Aql-ik teẓriḍ kečč. A gma, ṣubbi. Buqal. A gma, a gma, a gma. A gma, a gma, a gma, pour défendre acu teẓriḍ acemma, mais vraiment, c'est incroyable, a gma. Non, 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 xaṭi, xaṭi. Efk-iyi-d lweqt ad tfehmeḍ. Leɛnaya-k, leɛnaya-k, ay izem. Ṣubbeɣ, ṣubbeɣ, ay Meẓyan, neɛya di teɣlilit. Aytmaten, wagi k-yeqqar ad truḥem, semḥ-iyi kan, ay Meẓyan, deg wawal, ini-ak ad truḥem Lɛutaymin. Alors, awi-d Lɛutaymin-agi, awi-d Lɛutaymin, neɣ acu d-yenna Lɛutaymin, taliḍ-d yis. Après teɣriḍ-aɣ-t-id. Mačči ad d-taliḍ pour défendre, ma ak-d-nniɣ d acu lhan, ur tessineḍ acu lmeɛna-s lhan. Ma ak-d-nniɣ acu d ẓẓuṭ, ur tessineḍ acu lmeɛna-s ẓẓuṭ. Alors keččini, ur tessineḍ ara taɛrabt, ur tessineḍ ara, ur tezmireḍ ara ad défendiḍ tineslemt. Ur tezmireḍ ad tdibatiḍ même pas. Lhan d acu-t, ur ẓriɣ ara. Akira par exemple, فمضى رسول الله, ur ẓriɣ ara. Alors, qu'est-ce que tu fais là? Ruḥ ṣubb axir-ik. Awi-d win yessnen, awi-d win yessnen ad d-yali. Atan wala ɣur-k a Meẓyan. Ǧǧiɣ ay gma-tneɣ Aferciḍ, nenna-d lmuminin ass-agi, wiga yesɛan liman qawi, ḥemmlen Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad ffɣen si srid-agi, dagi i d-nenna. Xaṭer yella srid lilbaḥtin, yella srid, xaṭer dinna mačči lilmuxtaṣṣin, yella srid, yeɛni li ɛilm lɛamma, yeɛni imdanen akk-lli. Srid-agi lilmuxtaṣṣin, ilaq ad d-alin lmuxtaṣṣin, nekni nebɣa ad nelmed, ad nissin, ad neḥfiḍ, ad k-t-id-sfehmen. Tikkelt, atan ak-yeqqar yizem Kabil, sali-yi-d, lɛeslama-k, yizem Kabil ar tedwilt n Ferciḍ. Lɛeslama-k. Atan kan sexsi amikru. Atan wawal. Tikkelt. Azul, azul, azul fell-ak. Bon, isem-is lmaɛani lmufradat deg lḥadit-agi amezwaru-nni, deg wag d-uliɣ. Deg wag d-uliɣ akken. Nehder ɣef ẓẓuṭ, toujours nuɣal ɣer ẓẓuṭ. Nuɣal ɣer ẓẓuṭ. Ẓẓuṭ-nni, biḍam, s ḍemma, i d ccedda, Ǧilun min Lhend, tma qesden d Ihendiyen, la couleur-nsen d taberkant. Ama d Ihendiyen neɣ d les Africains. Win akk-inin les Africains. Ṭiwalan, ṭiwalan, bikasra ṭṭa, yeɛni ṭiwalan, ṭṭa-nni s wadda, ad yili s lkasra. Ok, ǧamɛ ṭawil. Meɛna-s d iɣezfan. Yarkabuna, yarkabuna, acu meɛna-s yarkabuna? Yarkabuna, nekkni, matalan, Leqbayel, ad k-yini ḍhar lbus-nni, yeččur wa sufella n wa. Aɛraben daɣ yessexdam-t, wa sufella n wa i neqqar. Wa sufella n wa. Est-ce que sufella n wa, wa sufella n wa, lmeɛna-nnes kinaya ɛla zzeḥma. Ay yazḥamunahu wa yaqrabuna minhu. Yeɛni qerben ar ɣur-s, lesqen-t. Ok. Ok. Yettba, smeḥ-iyi kan, ad k-d-gezmeɣ awal ay izem, ṣafi, rrukub-agi, même Leqbayel sexdamen akini, rekbeɣ, sexdamen akini, bon, sexdamen i lbus akka tenniḍ, sexdamen i vélo, sexdamen un peu partout, acu sexdamen yeɛni tuzzuft. Akini rekbeɣ, bien sûr, leflan teǧǧa, neɣ rekbeɣ tagi, sexdamen tagma. Daki, acu daki, ma tmuqleḍ le contexte, ma tmuqleḍ le contexte daki, inak muqel kan, ihḍer-d ɣef lhan-inan, ka'annahum ẓẓuṭ. Lhan-agi, inak, akken i d-tessefhem Lina, mačči akken i d-tessefhem. Akken i d-ssefhamen lɛulama, nnan-ak d lferǧ, kinaya ɛan lferǧ, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Akkagi. Lhan huwa han rrajul. Ha? Win rǧu, winna, rǧu kan dqiqa, ad k-tkemmleɣ, ad k-tkemmleɣ kan dqiqa. Dqiqa kan, atan dagi, han, yella l'exemple, smeḥ-iyi kan, han, yenna-yak, smeḥ-iyi kan. Yenna-k hanin, hanin, yenna-k ǧamɛ han, wa huwa ɛuḍw rrajul, kuniya bihi ɛan rrajul. Akkagi. Keččini aql-ik, maɛlic, qqim di rrukub-agi. Maɛlic, qqim di rrukub-agi. Maɛlic, maɛlic, ruḥ di rrukub-agi. Ok. Maɛlic, ay izem. Ǧǧiɣ-k tkemmleɣ, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ǧǧiɣ-k tkemmleɣ, i leɛnaya-k. Ǧǧiɣ-k tkemmleɣ, mbeɛd. Aɛraben sexdamen lterme-agi, وقال, ad k-d-fkeɣ un exemple. وقال عبد الله بن معاذ يرفعه إلى هنيدة التيمية، قال: إني لواقف بسوق عكاظ. Ma ar tura mazal-it. إذ رجل من مهرة. Muhra-agi d lvillage n Saɛudya, ar tura mazal-it. منزل بصحار عمان. يسمى الصحار. Isem-is urgaz-agi Ṣaḥar. وإذا الناس يركبونه ويسألونه عن أنسابهم وهو يفسر لهم. وكان من أعلم الناس، فمر به عطارد بن حاجب الزراري فقال: Amek yeɛni di ssuq rekben-t medden? Lmeɛna-nnes daki dalil ɛla zzeḥma. Mbeɛd lḥadit-agi yellan, ad k-d-rnuɣ tayeḍ di taɛrabt, parce que c'est toujours d lluɣa, c'est les clés. Puisque l'inṭilaq-nnek ṣṣeḥ. Amek i teddimareḍ iṣeḥḥa. Tettḥewwiseḍ ad tfehmeḍ, yarkabuna huni yella problème-is. Ad d-rnuɣ yiwet daɣen, ccaɛira. Ccaɛira d taɛrabt, texdem-d d imuqaren, ccɣel am akken teḥzen ɣef baba-s mi yemmut, وقالت أروى بنت الحباب ترثي أباها: قل للأرامل واليتامى قد ثوى. La suite iban, bla ma kemmleɣ deg la suite-nni, le troisième, lbayt ccaɛri-nni: الراكبين من الأمور صدورها لا يركبون معاقد، المعاقد، المهم. Daki acu lmeɛna-nnes الراكبين من الأمور، الراكبين من الأمور صدورها؟ أي، acu lmeɛna-nnes? يعني المتقدمين على الناس في المعالي الأمور. Yeɛni ccɣel nutni ifen medden. Tfehmeḍ amek? D tifi ifen medden. Tfehmeḍ? Ama di tura, par exemple, وركبنا أكتاف القوم. Acu meɛna ركبنا أكتاف القوم؟ ركبنا أكتاف القوم يعني انتصرنا عليهم. Yeɛni nerbeḥ-iten. Nennuɣ yid-sen, nerbeḥ-iten. ركبنا أكتاف, meɛna-s mačči nuli sufella-nsen. Ccɣel am akken d lkinaya. ويركبون الريح. Ad k-d-rnuɣ wayeḍ, semḥ-iyi, d aɛrab, axaṭer c'est très important annect-agi. Rǧu. قال الفرزدق، wagi d Lfarazdaq d ccaɛir n Waɛraben. Ǧarir Lfarazdaq, yiwen zzman i llan, ok. قال الفرزدق وذاكرا راكبا من الطويل سمر يركبون الريح والريح الريح وهي تلفهم إلى شعب الأكوار ذات الحقائب. Mbeɛd, wagi d Lbuḥturi, ṣafḥa 525, حماسة. يركبون الريح كناية على السرعة. Meɛna-nnes sont rapides. Yebɣa ad yeqsed d la rapidité. Lmeɛna-nnes yarkabuna-agi, mačči d lmeɛna n urkeb. Isi fehmeɣ nekkini, safi mačči. Dqiqa, ma twaliḍ daɣen, même deg lmasiḥiya, bon, kini ak d-iniɣ, بعد même, rǧu kan, lmasiḥiya, Ay izem. Safa, dqiqa, dqiqa. Dqiqa kan, leɛnaya, leɛnaya, smeḥ, sliɣ-ak-id, ad k-iniɣ tanemmirt-ik s tussda, ay Ferciḍ, ma xas dqiqa kan, ma ulac uɣilif. Dqiqa, ad rnuɣ, semḥ-iyi ad kemmleɣ, a Meẓyan, di leɛnaya-k, parce que ɣer qlin, slaɣ-awen-d, lliɣ slaɣ-awen-d ɛla kulli ḥal. Mbeɛd tenniḍ-as izem iruḥ, iruḥ, lliɣ ad ketbeɣ, annect-agi ketbeɣ-t-id dqiqa, leɛnaya-k. Leɛnaya-k, ǧǧet. Ruḥ, ruḥ, atan ulac ugur, ruḥ. Sliɣ-awen-d, qrib saɛa, ok, semḥ-iyi kan. Ok. Ini-ak daki, lḥadit-agi kat, Lmusnad Aḥmed. Musnad Aḥmed 6336. Ok. الحديث فيه إشكالية من حيث السند. Akka. Isnad, ay izem, ay izem, ay izem, ay izem, s'il te plaît, ay izem. Dqiqa, fehmeɣ-k, ay izem, ay izem, ay izem, dqiqa kan, dqiqa kan. Muqel. Tura kečč, semḥ-iyi kan, parce que tura lukan ad d-tefkeḍ aṭas n leḥwayeǧ, ma mi ad aɣ-d-ittabaɛen ur fehmen acemma. Semḥ-iyi kan. Axaṭer tura tefkiḍ-d ickal, belli kan rrukub, tesfehmeḍ-d ɣur-k, tewwiḍ-d si cciɛr, ama si lǧahiliya, ama si cciɛr, tewwiḍ-d belli d acu lmeɛna-s rrukub, belli tzemreḍ ad trekbeḍ lkar, tzemreḍ ad trekbeḍ, par exemple, ssaḥab, tzemreḍ ad trekbeḍ lbabur. Thedreḍ f ccɣel-agi, ǧǧiɣ-ak-d répondi f ccɣel-agi, après truḥeḍ cfu ɣef tnuqiḍt-agi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ keččini, thedreḍ fell-as, akkagi. S'il te plaît. Xaṭer sinon, semḥ-iyi kan. Sinon, ur ɣ-d-fehmen ara yemdanen. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Bon, thedreḍ f rrukub. Ẓriɣ gma-tneɣ Meẓyan, ma yella ad d-yernu dqiqa. Ay Meẓyan, tebɣiḍ ad d-ternuḍ lḥaǧa? Tanemmirt-ik. Tura tanemmirt, nekk fehmeɣ-d lmeqsud-ik, akken i d-tenniḍ ad nerkeb lkar, akken ad trekbeḍ amdan, mačči kif kif. Non, xaṭi, nekkni s Leqbayel nessexdam wa sufella n wa. Ma d-yenniḍ bezzaf, wa sufella n wa. Leɛnaya. Tura k-id-naweḍ ur ttruẓu ara aqerru-k. Suref-iyi kan dqiqa. Ok. S lxaṭer-ik, tanemmirt-ik. Rrukub-agi, di teqbaylit ad k-d-heddreɣ, nezmer ad t-nessexdem ama i tuzuft, ama ma trekbeḍ lkar. Akka, ulac ugur akked waya. Acu di lḥadit, llan kra imeslayen ur tezmireḍ ara ad t-tfehmeḍ d ayen nniḍen. Ssarameɣ ad k-d-yaru Ferciḍ lḥadit, axaṭer, yernu atan, atan ya Ferciḍ ad s-bruɣ i wawal, ahat tesɛiḍ Atan lḥadit-nni dagi a Meẓyan. فجعلوا يركبون رسول الله، قال: وجعل نبي الله يقرأ عليهم، قال: وجعلوا، atan tɣum la photo-yagi ciṭuḥ, la photo n yizem tɣum lḥadit. Anda akken i yura, فوجعوه وجعا، anda-t akkenni? Yenna-k: ثم إن رسول الله جاء ثقيلا وجعا أو يكاد أن يكون وجعا مما ركبوه. Atan tura dagi kan ad teqqim lickaliya. Tura ilaq ad tesfehmeḍ dagi. Rrukub-agi tura dagi yebɣa ad t-nefhem. Tura deg wayen akken i d-tedderḍ akk di cceɛr, tanemmirt-ik. Acu dagi bɣiɣ ad fehmeɣ daxel lḥadit-agi, sexdem awal nniḍen. Akken ad yeqqen wawal-agi n rrukub. Ma ulac uɣilif, atan ur ẓriɣ ara Ferciḍ amek ay gérer, atan ad susmeɣ. Maɛlic, pose la question i yizem, ad k-d-répondi, a yizem. Répondi kan ɣef tneqqiḍt-agi, ma yella d taneqqiḍt-nni tiyaḍ, mi k-d-répondi, truḥeḍ ɣer tneqqiḍt-nni tiyaḍ. Yiwen, ma ulac uɣilif. Lkalima, d yiwet lkalima i bɣa ad iqṣed, neɣ d acu lkalima? Ala, ad ak-yeqqar, smeḥ, ak-yeqqar acu fehmeɣ-k di Meẓyan, la question n Meẓyan d acu fehmeɣ. Ak-yeqqar, oui, ak-yeqqar fehmeɣ-k-id ma d rrukub, ad trekbeḍ lḥaǧa, ad trekbeḍ ṭṭiyara, ad trekbeḍ lbabur, ad trekbeḍ taɣanimt, tfehmeḍ-iyi, ad trekbeḍ le bus. Acu kan, nekkni s Leqbayel nessexdam-it, akini, rekbeɣ tameṭṭut, nessexdam-it. Yeɛni ulac tuffra. Rrukub-agi, ma aɛraben, smeḥ-iyi. Exactement, ma aɛraben ssexdamen-t di lwiṭ, ssexdamen-t i rrukub daɣen. Akken rekbeɣ aɛudiw, rekbeɣ lxayl, rekbeɣ aɣyul. Acu Meẓyan, fkiɣ-as lḥeqq, anda i k-yenna, yenna-k: ثم إن رسول الله جاء ثقيلا وجعا أو يكاد أن يكون وجعا مما ركبوه. Yenna-k talmu rekben-t, yusa-d ثقيلا وجعا. Seg wacu i d-iruḥ Nnbi, yeɛni, d acu t-yettaqraḥen? Tura k-ttfehmeɣ, tura k-ttfehmeɣ yiwet lḥaǧa, nniɣ-ak-tt-id déjà, dqiqa k-tt-id-sfehmeɣ. Tura lḥadit-agi i yeḍran akka, lḥadit-agi n isem-is n Aḥmed, sḍeɛfen-t Ibn Kathir, Muslim, par rapport à Ay izem, ay izem, ay izem, ay izem. Xir fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id. Ma taneqqiḍt-agi ḍeɛfit, muqel, smeḥ-iyi kan. Bon, taneqqiḍt-agi ḍeɛfit, taneqqiḍt-agi ḍeɛfit, muqel. Mi d-répondiḍ ɣef ccɣel-agi, ruḥ ɣer taneqqiḍt-agi, ulac ugur. Acu répondiḍ tura ɣef rrukub, mi d-répondiḍ ɣef rrukub, ad nuɣal ɣer ḍḍeɛf-agi. Rrukub d lkinaya, nniɣ-ak-d, muqel, nniɣ-ak-d, نفترض أن الحديث-agi صحيح a sidi. Lḥadit-agi d ṣṣeḥ a sidi. نفترض صحيح, ok? Rrukub-nni, am ak-d-iniɣ, lǧen-nni ad d-iruḥen ar nnbi, ruḥen-d s waṭas, rrukub-nni d lkinaya ɛla zzeḥma, tellement aṭas i s-d-iruḥen, aṭas, wa yerkeb sufella n wa. Tfehmeḍ amek? Mačči meɛna-s, ma d-iniɣ tura keččini, un bus yeččur mliḥ, Leqbayel qqaren, wa sufella n wa. Tfehmeḍ amek? Ama d-iniɣ rekben-iyi, rekben-iyi-d aṭas n lɣaci. Rekben-iyi, ad d-iniɣ matalan ttneharen. Atan, s teqbaylit kan ad k-tt-sfehmeɣ. Ṭṭfeɣ lbus ttneharen, wala rekben-iyi-d ass-agi aṭas n lɣaci. Acu meɛna-s rekben-iyi-d aṭas n lɣaci? Meɛna-s deg lbus-nni, mačči meɛna-s rekben-d netta. Tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? D annect-agi i bɣiɣ ad tqesdeḍ dagi. Rrukub-agi mačči d arkab i t-rekben s lfaḥica, parce que ayɣer? Lḥadit-agi, d anwa i t-id-yettaken beaucoup plus, d Lmasiḥ, Lmasiḥ, nnan-d belli Rasul, voilà, yesɛa akka lɛar-agi, bɣan ad t-nesben lɛar, mais quand truḥeḍ ɣer liṣḥaḥat, ad d-tafeḍ belli yella rrukub-agi kat, yella Ɛisa, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, aqcic, aqemmuc ar uqemmuc, yeqqim, yeḥma uqcic-nni, aṭas n leḥwayeǧ i yellan daɣen. Ad d-tiniḍ Ɛisa, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, daɣen yexdem lɛar. Parce que nekkni nfehhem ara lɛar. Ma tḥiḍ tɣerḍ annect-agi, ma yella tesɛa lqerru-ik. Ay izem, ay izem. Tanemmirt-ik kan, ay Amzi. Ay Amzi, ad as-d-répondiɣ. Tanemmirt-ik ay Amzi, suref-iyi. D azref-ik. Acu kan ad k-d-iniɣ ay izem, i lukan, par exemple, ad k-d-awiɣ lḥadit aniga rrukub-agi d lwaṭ. D acu ara tiniḍ deg wawal-agi? Keččini truḥeḍ ɣer lacɛar, truḥeḍ ɣer cceɛr, xaṭi, yeǧǧeḍ ara ad kemmleɣ. Yeǧǧeḍ ara ad kemmleɣ. Yeǧǧeḍ ara ad kemmleɣ, parce que acu i d-tennam? Tennam-iyi-d ruḥ awi-d ladilla. Bon, d ladilla, rẓeɣ aqerruy waḥed ssaɛa, ketbeɣ, ǧǧiɣ ad kemmleɣ ladilla-inu. Tfehmeḍ? Parce que ɣer tura ma nleḥḥu s ladilla, ad d-nawi ladilla nniḍen, xaṭer, maɛlic. Lḥadit-agi, masala Aḥmed, dqiqa. 636, nniɣ-ak isnad ḍɛif. D anwa d problème? Ɛumar Lbikali-agi kat mxalafin deg-s. Est-ce que d ṣṣaḥabi neɣ mačči d ṣṣaḥabi? Meɛna ay izem, ay izem, s'il te plaît, ay izem, ay izem, aha nniɣ-ak, ad k-fkeɣ awal, mačči, amek ad d-tiniḍ, ad k-fkeɣ awal, ad d-thedreḍ ayen i k-yehwan. Acu kan, bac kan nettneggis si tneqqiḍt ɣer tneqqiḍt, non. Neqqim di rrukub-agi. Keččini tefkiḍ-d les arguments. Ur qenɛeɣ ara rrukub-agi, ur qenɛeɣ ara. Ok. Ǧǧet ad k-qenɛeɣ nekkini belli rrukub-agi d tuzuft. Keččini tenniḍ-d rrukub-agi mačči d tuzuft, tewwiḍ-d cciɛa, semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi, semḥ-iyi a gma. Tewwiḍ-d rrukub-agi belli d cciɛr, tewwiḍ-d di cciɛr, ur t-tewwiḍ ara même pas di laḥadit, neɣ di Leqran. Nekk, ad k-t-id-awiɣ di Leqran, belli rrukub. Taɛrabt i d-fkiɣ, taɛrabt. Fkiɣ-ak-d taɛrabt. Non. Maɛlic. Ruḥeɣ-ak s lmenhajiya. S lmenhajiya i k-d-ruḥeɣ, k-d-ruḥeɣ ara. Maɛlic. Ruḥeɣ ara. Maɛlic, ay izem, tanemmirt, ay izem. Ay izem, s'il te plaît, s'il te plaît, ma ihedder yiwen, efk-iyi-d Lqur'an ayen nniḍen, efk-iyi-d ayen nniḍen ad susmeɣ, ruḥ. I lukan ad k-id-fkeɣ di Lqur'an, di nneṣ qur'ani, belli rrukub-agi d lwaṭ. Est-ce que ad tamneḍ belli Muḥemmed-agi neggḥen-t neɣ xaṭi? Efk-iyi-d rrukub-agi, non, nekk ttamneɣ ara annect-agi belli Rasul reggḥen-t, ḥaca Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, u ayen akka d-qqareḍ akka, ḥaca. Parce que d nnbi. Di Leqran, ad k-id-awiɣ di Leqran, rrukub, ay izem, ad k-d-awiɣ rrukub-agi di Leqran, belli d tuzuft. Acu tenniḍ? Xaṭer ur teǧǧiḍ ara ad kemmleɣ ad k-tt-sfehmeɣ. Tebɣiḍ ara. Ay izem, ay izem, ay izem. Smeḥ-iyi kan, smeḥ-iyi kan, ay izem, ay izem. Tura xaṭer, tura tineslemt akka aṭas n tneqqiḍin i yellan. Nehḍer-d aṭas, aṭas n tneqqiḍin. Maɛlic. Smeḥ-iyi, ṣṣuṭ-a arniḍ, bac dqiqa, xaṭer ma yi-d-tawiḍ laya lqur'aniya. Daɣen ad ḥewseɣ ad xedmeɣ lbeḥt nniḍen, ad k-d-awiɣ daɣen nniḍen. Smeḥ-iyi, dqiqa, ad k-kemmleɣ. Non, non, ur txeddmeḍ ara lbeḥt. Tura xaṭer, smeḥ-iyi kan, ay izem, ay izem. Keččini muqel kan, truḥeḍ ɣer cciɛr, ay izem, truḥeḍ ɣer cciɛr, i wakken ad ɣ-tqenɛeḍ belli rrukub d ayen nniḍen. Ur k-nniɣ ara ilaq ad xedmeɣ la recherche fell-as. Tenniḍ-t-id, nesla-yas, nfehm-it. Akka i Yidir. As-qqareɣ ay izem. Tura, nekki, muqel, kečč tenniḍ-d d acu lmeɛna-s rrukub, nekk ad k-qqareɣ ad ruḥeɣ ad k-id-ddmeɣ di Leqran d acu d rrukub s tefsir-ines belli d lwiṭ. D acu tenniḍ? Efk-it-id, ruḥ. Ok, ini-d, efk-it-id, ad k-t-id-fkeɣ. Tixer, tura ur tẓebbawel awal, s'il te plaît. Akkagi, voilà. Wis tlata ad tt-ifru, wis tlata, wis tlata ad tt-ifru. Ur tqelliq ara, ur tqelliq ara. Ay izem, ay izem. Suref-iyi. Tanemmirt-ik, tewwiḍ-d ttbut belli rrukub-agi, tewwiḍ-d cciɛer, tenniḍ-d lmeɛna-s mačči d tuzuft. Nefhem-it-id wawal-agi-inek. Tebɣiḍ ad d-ternuḍ taneqqiṭ nniḍen ɣef ḍuɛf lḥadit, ad d-nuɣal ɣur-s. Nesɛa d acu ara d-nini akka. Tanemmirt. Ad tṣebreḍ, ad d-nuɣal rrukub-agi, k-yeqqaren nekk aferciḍ, ad k-d-awiɣ aya qur'aniya, ad k-d-yinin belli rrukub-agi d ayen nniḍen, mačči d ayen akken i d-tenniḍ keččini. Surat Lɛankabut. Suref-iyi, ay izem, leɛnaya-k. Kečč tewwiḍ-d cciɛer, attan aya qur'aniya, ssarameɣ ad s-nsemḥes, yal yiwen ad ifhem acu i s-ihwan. Kečč tewwiḍ-d lḥaǧa, aferciḍ atan ad d-ifk lḥaǧa, wigi ad d-isemḥasen, yal yiwen ad yeṭṭef tin s-ihwan. Akka? Après, daɣen ad nehḍer ɣef tneqqiṭ n ḍḍuɛf, d azref-ik ad nehḍer fell-as, wa nehḍer fell-as bla ugur. Tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt-ik ay Meẓyan, tanemmirt-is i gma-tneɣ izem daɣen. Tasurt-agi qqaren surat Lɛankabut, baɛda bismillah rreḥman rraḥim, yenna-yak: أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. L'aya 29, surat Lɛankabut. J'espère ur d-ttexṣar ara deg-s, axaṭer ilaq ṭṭertil akked tejwid, axaṭer c'est important. Ad nruḥ ɣer tefsir Ṭabari, جامع البيان عن تأويل القرآن الكريم العظيم لابن جعفر محمد الطبري, atan dagi, lǧuz wis 8, wis 18. Ad nruḥ ɣer la page 392. Ad nruḥ ɣer la page 392. Atan ay atmaten. J'espère ad tettwalim akken iwata. Surat Lɛankabut, l'aya 29, la page 392. Ad nkumaṣi mi huwa s usawen-agi, yenna-yak: وتأتون في ناديكم المنكر. D acu lmeɛna-s وتأتون في ناديكم المنكر؟ قال: المجالس. والمنكر إتيانهم الرجال. إتيانهم الرجال. Dagi ad ihedder ɣef qawm Luṭ, aniga ixeddmen tuzuft akked yergazen. Après, yenna-yak: حدثنا بشر قال حدثنا يزيد قال حدثنا سعيد عن قتادة قوله: وتأتون في ناديكم المنكر، قال: كانوا يأتون الفاحشة في ناديهم. Xeddmen lfaḥica, d acu lfaḥica? إتيان الدبور. Tagi mi qqaren lfaḥica. في ناديهم. Yenna-yak: حدثنا يونس قال أخبرنا ابن وهب قال قال ابن زيد في قوله: وتأتون في ناديكم المنكر، قال: ناديهم المجلس والمنكر عملهم الخبيث. Axeddim-nni lxabit i xeddmen, عمل قوم لوط الذي كانوا يعملونه، كانوا يعترضون بالراكب. Llan xeddmen des faux barrages i win ara rekben. فيأخذونه ويركبونه. وقرأ: أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. Ad tesleḍ akkagi? Dagi d Leqran Lkarim, yenna-yak عملهم الخبيث، عملهم الخبيث, tiyita anal, tesqar عمل قوم لوط، الذي كانوا يعملونه, i llan xeddmen, كانوا يعترضون بالراكب فيأخذونه ويركبونه. Yettma rrukub dagi, tuɣal lɛamal qawm Luṭ-nni, tuɣal ɣer lfaḥica-nni i xeddmen yergazen n way gar-asen. Wagi wwiɣ-ak-t-id di Leqran. Daɣen, semmeḥ-iyi kan a gma, awal-agi n rrukub, yella di l'aya tayeḍ, bu tessineḍ ara, ṣṣura-agi qqaren-as surat Ṣad, surat Ṣad, ahan dagi, ad s-id-nessemɣer akka ciṭuḥ. Yenna-yak: إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال اكفلنيها وأعزني في الخطاب. L'aya 23. Ma nruḥ ar tafasir, par exemple, nruḥ ar Ibn Kathir, suref-iyi kan, Lqurṭubi, suref-iyi, Qurṭubi, nruḥ ar Lqurṭubi. الجامع لأحكام القرطبي, ha-t-ah, lǧuz wis 18, nruḥ ar ṣṣefḥa 163, surat Ṣad, entre 22 ama 25, la page 163, yenna-ak: والعرب تكني عن المرأة بالنعجة والشاة لما هي عليه من السكون والمعجزة وضعف الجانب، وقد كني عن البقرة والحجر والناقة لأن الكل مركوب. Yenna-yak tameṭṭut, sexdamen la métaphore n waɛraben, qqaren-as am tfunast, am taɣaṭ, am tɛudiwt, am telɣemt. Acimi? لأن الكل مركوب. Akken ara trekbeḍ tixsi, ara trekbeḍ taɣaṭ, ara trekbeḍ taɛudiwt, ara trekbeḍ talɣumt, am tmeṭṭut, kullec merkub. Acu kan, anga i t-id-yessefhem akken iwata, di l'ayat Lɛankabut 29, anga i k-yenna: كانوا يعترضون بالراكب فيأخذونه ويركبونه. Yeɛni, ulac d acu yellan afṣaḥ di lbalaɣa am tefsir Lqur'an Lkarim Lɛaḍim. Yettsemma rrukub dagi yuɣal ar tuzuft. Atan wawal ɣur-k a gma Izem, j'espère qenɛeɣ-k. Ma ur k-qenɛeɣ ara, ad k-d-rnuɣ wiyaḍ, ad k-d-rnuɣ. Non. Belli rrukub yettas-d si tuzuft. Rrukub yettas-d si tuzuft. Ok, ok. Maɛlic, ayen akken yellan deg l'ayat Lɛankabut ɣef lqawm n Luṭ, bien sûr, d arkab i tterkaben, parce que asujet yeɛna qawm n Luṭ. Men beɛd, non, non. Yettsemma rrukub a gma, a gma, a gma. Keččini ay teḥkuḍ ɣef win irekben, matalan, lbus, neɣ yiwen deg ssuq, dewren-as-d lɣaci yerkabuna, tcebheḍ-iyi-d s qawm n Luṭ, ah, c'est faux. C'est pas juste. Mačči cebheɣ-ak, semḥ-iyi kan a gma, a gma, a gma, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, dqiqa kan, a gma, a gma. Ay izem, ay izem, semḥ-iyi kan a gma, kan tiyita. Muqel kan, semḥ-iyi kan, ay izem, ay izem, ay izem, s'il te plaît. Keččini truḥeḍ, tewwiḍ-d cciɛr, tewwiḍ-d cciɛr, aniga wakken ay d-prouviḍ i nekkini belli rrukub d lḥaǧa nniḍen. Truḥeḍ même ad teqqareḍ rrukub-agi, tzemreḍ ad txedmeḍ, ad trekbeḍ lkar. Iku lkar di lweqt n Muḥemmed ur tt-sɛin ara, ha? Lkar di lweqt n Muḥemmed ur tt-sɛin ara. Acu tefkiḍ azref i iman-ik tesxedmeḍ lkar-nni? Acu nekkini ruḥeɣ ɣer, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi, a gma, a gma, a gma, semḥ-iyi kan, ur ttkup ara, s'il te plaît, s'il te plaît, ur ttkup ara. Nekkini sxedmeɣ-d Lqur'an, ay izem, ay izem, mi kfiɣ awal thedreḍ. Nekkini ruḥeɣ ɣer Lqur'an Lkarim, surat Lɛankabut 29, anigi d-sfehmeɣ ɛamal qawm n Luṭ, ssexdamen rrukub-agi, ad yerkeb argaz, ad yerkeb tameṭṭut, mačči ḥaca qawm n Luṭ ad t-rneɣ. Sxedmeḍ même ar tlawin. Sxedmen-t ar yergazen, sxedmen-t ar tlawin. Axaṭer tameṭṭut ad tt-trekbeḍ deg uɛrur-is, même argaz ad t-trekbeḍ anda nniḍen. Acu kečč ad teqqareḍ, truḥeḍ ar qawm n Luṭ. Mais vraiment, c'est incroyable. Acu kan, meqqret ad uɣaleɣ ɣur-k, ad nkemmel deg yiwen n tektabt. Suref-iyi kan, i wakken kan ur ttruẓ ara aqerru-k. Taktabt yeqqar-as اللباب في شرح الكتاب، وهو شرح مختصر القدوري في الفقه. يعني الفقه الحنبلي wagi, الجزء الرابع، دار الكتب العلمية، كتاب الظهاري، كتاب الظهاري. Suref-iyi kan ad ddmeɣ, xaṭer ur sexdimeɣ ara lamira, acu ad t-id-ddmeɣ dagi. J'espère ad t-id-twaliḍ, acu kan ad t-id-ddmeɣ akka ciṭuḥ. Ok. Yenna-yak: الظهار لغة، الظهار لغة، الظهار والتطهير والتظاهر عبارة عن قول الرجل لامرأته: أنت علي كظهر أمي، مشتق من الظهر، وخص الظهر دون غيره، لأن موضع الركوب والمرأة مركوبة، إذا غشيت فكأنه إذا قال: أنت علي كظهر أمي، أراد ركوبك للنكاح حرام علي كركوب أمي للنكاح، فأقام الظهر مقام الركوب لأنه مركوب، وأقام الركوب مقام النكاح، فأقام الظهر مقام الركوب لأنه مركوب، وأقام الركوب مقام النكاح لأن النكاح راكب. Tfehmeḍ amek i d-tessefhem s teqbaylit, ulac ugur, a? Xaṭer fehmeɣ-t. Fehmeɣ-t, beṣṣeḥ amek ad tettcudduḍ lecɣal, ẓriɣ ara, lmuhim ad tesleṣqeḍ tuhma-nni i nnbi, c'est bon, wagi d l'objectif-nnek, bac ad tqenɛeḍ lɣaci belli d ṣṣeḥ. Ǧǧi ad hedṛeɣ i leɛnaya-k, xaṭi, xaṭi, dqiqa kan, dqiqa kan. Tura ak-d-fkeɣ awal. Ay izem, ay izem, ay izem, maɛlic, maɛlic, ad nebḍu lweqt, ad nebḍu lweqt, a sidi, ad nebḍu lweqt. Ay izem, ay izem. Muqel, tura ak-fkeɣ lweqt ad d-hedreɣ akken i k-yehwa. Tura ak-fkeɣ lweqt ad d-hedreɣ akken i k-yehwa. Première des choses, ur teqqar ara tettakuzi nnbi, axaṭer tektab-inu i yakuzin nnbi. Secundo, nniɣ-ak ad k-t-id-awiɣ di l'aya lqur'aniya, ternu ur tt-twalaḍ ara, tenniḍ-d awi-tt-id. Pour ak surat Lɛankabut 29, ruḥ ɣer tafasir aniga rrukub belli yettwaxdem i lwiṭ, ay teqqareḍ non, ilaq ad tettehmem nnbi, tihin wihin. Non, ur ḥwaǧeɣ ara ay d-tiniḍ belli ka tettakuzim. Hḍer-d scientifiquement, ma tesɛiḍ kra, lmaṣdar d lmerǧeɛ, hḍer-d, ma ur tesɛiḍ ara a gma, ad nruḥ ɣer tenqiḍt tayeḍ. S'il te plaît, ur ɣ-ttakuzi ara s wayen ur nesɛi ara nekkni. S'il te plaît, ay izem. Ur d-qqar ara tebɣam ad tesmesxem. Non, mačči ki tesmesxem. Semḥ-iyi kan. Non, non, semḥ-iyi. Mačči kul yebɣa ad t-yesmesxem, s'il te plaît. Aql-aɣ ad nehder s tektabin, ad nehder académiquement, ad nehder. Mačči d keččini, ok, maɛlic, ǧǧi ad hedreɣ tura. Tura ma tcuddeḍ lḥaǧa, lḥadit ar isem-is, ar Lqur'an. Ilaq ad yili presque dans la même histoire, neɣ dans le même objectif. Ma yella icuddeḍ ad teṭṭfeḍ lkalima, lkalima-nni, c'est le même objectif, c'est le même objectif, c'est le même objectif. Xaṭi, xaṭi, dinna c'est le même objectif. جاء ثقيلا واجعل مما ركبوا. جاء ثقيلا واجعل مما ركبوا. Keččini tettaǧǧaḍ ad hedreɣ, tettaǧǧaḍ ad hedreɣ, xaṭer ad xedmeḍ akka, bac ad trebḥeḍ kan le combat-agi n wawal. D awal i tebɣa ad trebḥeḍ. Mačči d l'objectif. Deg wawal-ik, xaṭer ǧǧiɣ ad hedreɣ même nekki. Ur ttkupi ara. Ay izem, wis 30. Ay Meẓyan, ay Meẓyan, anef-as ad yehder, anef-as ad yehder, anef-as ad yehder, xaṭer yebɣa ad yerwel. Ay Meẓyan, s'il te plaît, yebɣa ad yerwel. Ur ara. Wallah, ma bɣa ad yerwel. Jamais qqimeɣ daki, azekka d axeddam, win aql-i qqimeɣ daki 4 n ṣṣbeḥ daki. Ruḥ kan, qqim, qqim, aql-aɣ nesɛa akk lweqt. Azekka d lweekend, ruḥ. Bon, lḥaǧa tamezwarut, taqsiṭ n qawm Luṭ di Lɛankabut, sɛan ṣṣifa-nni, sɛan ṣṣifa-nni kat rrukub rriǧal, gar rriǧal, am widak yellan tura, l'homosexualité-agi. Mbeɛd keččini teṭṭfeḍ Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, acraf lxelq, i d-ixleq Ṛebbi lɛalamin, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, cuddeḍ-t-id ar lqawm n Luṭ. Parce que ayɣer teṭṭfeḍ yiwen n lterme kan, isem-is rrukub, mbeɛd rrukub-agi kat. Di lluɣa lɛarabiya, sfehmeɣ-ak-t-id, d acu meɛna-s aɛraben, d acu meɛna-s, d acu tqesdem dinna, d zzeḥma. Yesɛa ccerḥ-nnes, lḥadit-nni kat yesɛa ccerḥ-nnes, d acu lmeɛna-nnes, d zzeḥma. Lɛadad-nni ameqqran i yellan, i d-iḍewren i Nnbi. Nniɣ-ak-id même ɣur-neɣ, fkiɣ-ak-id même les exemples logiques, ɣur-neɣ Leqbayel qqaren-t. Ma d-tiniḍ rekben-d wa sufella n wa, qqaren wa sufella n wa, lbus-nni yeččur wa sufella n wa, la marche ass-agi wa sufella n wa. Mais mačči meɛna-nnes, non, non, mačči meɛna-nnes argaz, mais di Luṭ d ṣṣeḥ, wa sufella n wa, iqesden-d lliwaṭ, waḍeḥ wuḍuḥ ccams. Mais daki, maɛlic. Maɛlic, lḥadit-agi, semḥ-iyi, lḥadit-agi, ay izem, ay izem, s'il te plaît, fkiɣ-ak lḥeqq, fkiɣ-ak lḥeqq wayen d-tenniḍ. Acu kan ma tehder contexte lḥadit-agi, yehder-d haninan ka'annahum ẓẓuṭ. Haninan d acu-t lhanin? Haninan d acu-t? D acu d lhanin, a gma? Muqel, tenniḍ-d yerkabun, fkiɣ-ak lḥeqq. Tenniḍ-d qawm Luṭ, di surat Lɛankabut 29, le contexte yehder-d f qawm Luṭ, c'est normal ad yessexdem yerkabun di lfiɛl ccaniɛ-agi. Ma ulac ugur. Tura dagi, ma truḥeḍ ɣer contexte lḥadit-agi, ad k-yeqqar haninan ka'annahum ẓẓuṭ. Lhan-agi d lɛuḍw ddakari n wergaz, neɣ xaṭi? Ṣafi ad tfehmeḍ kan haninan, yerna k-yeqqar laysa ɛalayhim thiyab, ur sɛin ara lqecc. Faǧaɛalu yarkabuna Rasulullah. Acu ad tfehmeḍ a gma? Lukan ulac lhanin-agi, ka'annahum ẓẓuṭ, lhanin d iberkanen, lukan ulac-it. Aql-i akid-k, akken rrukub-agi, peut-être kulci tt-ifehmen autrement, ha? Mais atan ak-yeqqar haninan, d acu-t? Ak-yeqqar, atah, haninan, ak-yeqqar hanin ǧameɛ han. Lhanin-agi, le pluriel-ines, d le pluriel n lhan, wa huwa ɛuḍw rrajul, kuniya bihi ɛan rrajul. Tselleḍ? D acu ad d-yawin les parties génitales n wergaz daxel lḥadit-agi lcarif, lqudusi? Ssarameɣ les tensions ad tṣubb-d ciṭuḥ. Temgaradem deg yiwen n wawal. Acu, netta yewwi-d ttbut si cciɛer, kečč a gma-tneɣ tewwiḍ-d ttbut si Leqran. Rrukub-agi, akken i d-yenna gma-tneɣ izem, ur yeḍlim ara mi t-id-yenna, yezmer ad tfehmeḍ am qawm Luṭ-agi, am surat Lɛankabut, yezmer daɣen ad tfehmeḍ d lkinaya. Ur yeḍlim ara deg wayagi. Acu? Ilaq ad nwali siyaɣet lḥadit tura, ad nuɣal ar lḥadit-agi, nwali siyaɣa-ines. Ma nefhem-d imeslayen yuran deg-s, syin akkin ad neɛreḍ ad nefhem tamsalt. Nekkini ẓriɣ gma-tneɣ izem, ur k-d-iqqar ara Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam merkub. Ẓriɣ c'est pas possible ad k-t-id-yini di série-dagi. Acu, nekkni lfayda, d wid i d-isemḥasen, ad awin deux avis différents, ad awin mačči kan yiwen n wawal, ad awin sin. Nekk a gma-tneɣ Racid, tilifun-inu atan 3%. Ssarameɣ, acu, ttembaddal awal, ulac ugur, d tiktiwin. Ur C'est bon, c'est bon. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Tura taneqqiḍt-agi apparemment, taneqqiḍt-agi amzun apparemment c'est bon, tban. Lhanin iban d acu-t. Rrukub, atan sfehmeɣ-t-id si surat Lɛankabut 29, belli d rrukub n ṣṣeḥ, d lwiṭ. Tura, ad nuɣal ar tneqqiḍt tayeḍ mi hwa-yak, ay izem, ruḥ tura ar tneqqiḍt tayeḍ mi hwa-yak. Axaṭer ad tsusmeḍ, ur tesɛiḍ ara kan l'argument. Dina kan yiwen n wawal, keččini, kečč, tebɣiḍ ad tesleṣqeḍ i Rasul sallam lḥaǧa diri-tt, bessif, tura imala llant leḥwayeǧ nniḍen ad tent-tesleṣqeḍ, imala, amek i txedmeḍ, s uqerruy-ik i txedmeḍ, est-ce que tesɛiḍ la preuve, lḥadit i d-yennan belli yerbeṭ gar surat, i thedreḍ s adila gar surat Lɛankabut-agi, lḥadit-agi, belli d rruku. Efk-iyi-d annect-agi. Maɛlic. Première des choses. Uqerruy-ik terriḍ rruku-nni n lqawm n Luṭ, tesleṣqeḍ-as i Rasul, lmuhim ad teffɣeḍ nnbi-agi, voilà, lqawm n Luṭ daɣen. Atan acu bɣa ad txemmeḍ. Parce que a gma, tɣelḍeḍ, gma ad testeɛrfeḍ s leɣlaḍ-ik, wayen ad k-tefkeɣ belli lḥadit-agi ur iṣeḥḥa ara. Ad k-tefkeɣ akk ladila belli lḥadit-agi. Kemmel-d, kemmel-d. Ur yeǧǧiḍ ara démarrer, ur yeǧǧiḍ ara démarrer, xas akken ɛetbeɣ, ffɣeɣ-d, ruḥeɣ-d, xedmeɣ ssaɛa n winat n leɛtab, beṣṣeḥ maɛlic. Puisque keččini, uqerruy-ik, nnbi, akka i iga, ur k-tekkseɣ ara deg uqerruy-ik nekkini. Je peux pas. Parce que déjà mabda'iyan, terriḍ-id akken rruku-nni i k-ttfehmeɣ akken, mbeɛd hani nnan-ak-i. Ayen akken i d-yellan dinna, ur yelli ara nnbi, ḥaca, ad yili yesɛa ṣṣifa-yagi. Axaṭer ad d-iniɣ lmucrik n lkufar, lukan yesɛa ṣṣifa-yagi, ad tesleḍ-tt. Ad d-inin belli semman-as akka, semman-as ccaɛir, semman-as lmejnun, semman-as akk aɛdawen-is, fkan-as akk ismawen. Mais lḥaǧa n diri ur tt-yesɛi ara ar waɛraben. Ur d-teffiɣ ara ar waɛraben ɣef nnbi ccɣel akken. Mbeɛd ssanad, Lyahud ur d-nni ara fell-as annect-agi. Lḥadit-agi déjà non seulement ur t-tfehmeḍ ara, u zid, lḥadit-agi nniɣ-ak-d ur iṣeḥḥa ara, parce que yesɛa ara ssanad. Yiwen gar widak-nni ur t-ssinen ara, ur ẓrin ara. Ibn Kathir, dqiqa, ad k-tesfehmeɣ, dqiqa. Ɛumar Lbikali-nni, semḥ-iyi. Isnad ḍɛif, Ɛumar Lbikali, isem-is Abu Ɛuthman. لم يثبت سماعه لهذا الحديث من أبي مسعود. Yeɛni ur yesli ara f Abi Mesɛud, ok. فقد قال البخاري في التاريخ الصحيح 1-203: عمر البكالي مختلف فيه هل هو صحابي أو غير صحابي. Ibn Kathir acu d-yenna? قال ابن كثير فيه غرابة شديدة جدا lḥadit-agi. Tafsir Ibn Kathir, Salama, 7-293. تقول: صححه الترمذي، صححه لكن تصحيحه غير منضبط، وذلك سبب السند. ففيه رجل اسمه جعفر بن ميمون. Ǧaɛfar ben Mimun aki daɣen, ur ẓrin ara daɣen d acu-t. صححه الألباني، waki ṣṣaḥḥaḥ Lalbani. حديث الترمذي عن محمد بن بشار حدثنا، bon, ẓer akk aɛraben akk, عن، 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 akk. النهدي عن ابن مسعود قال الترمذي: حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. C'est pas normal, fehmeḍ-iyi? Donc annect-a akk, nniɣ-ak-d ḥaca waki, قلنا رجل إسناد الترمذي ثقات، yeɛni akk ayen i d-yettwadren akken d ṣṣeḥ, ثقات، yeɛni sɛan thiqa deg-sen. رجال الصحيح غير جعفر بن ميمون. Ǧaɛfar ben Mimun aki, akka, ضعفه أحمد وابن معين والنسائي والعقيلي، وقال ابن معين في موضوع آخر: صالح الحديث. بن عدي، ابن عدي، akka, لا بأس به. Isem-is wagi d-ḥkiḍ akka, isem-is wagi d-ḥkiḍ, s'il te plaît. Isem-is? Isem-is? Tirmidhi, Tirmidhi. La, la, wagi ḍɛef, wagi Tirmidhi, wagi d-yennan belli yettwaḍɛef, isem-is. Lbikali. Ḥadit Tirmidhi, ḥadit Tirmidhi. Ih, ili tɛawed-as-d kan, ɛawed-as-d d acu d-tenniḍ ɣef wagi yettwaḍɛfen. حديث الترمذي، nniɣ-ak عن محمد بن بشار حدثنا ابن أبي عدي عن جعفر بن ميمون. Ǧaɛfar ben Mimun agi. Muqel kan, Ǧaɛfar ben Mimun, semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, uqbel ad tkemmleḍ i Ǧaɛfar-agi. Axaṭer apparemment ad d-teqqareḍ, ur ẓriɣ acu ad d-teqqareḍ a gma. Ǧaɛfar-agi anda yella di ssanad, di lḥadit-agi d-tewwiḍ a gma? Ulac akk Ǧaɛfar-agi. Ulac Ǧaɛfar a gma. Inak حدثنا عارم وعفان قال حدثنا معتمر قال قال أبي حدثني أبو تميمة عن عمرو لعله أن يكون قد قال البكالي. Ma yella d wagi d-tenniḍ akka tura, ulac. Ad k-ttakeɣ ayen nniḍen. Tafehmut, yerna ad k-ttmudduɣ ayen nniḍen. Ad ayen nniḍen. Ad nehder f ssanad n lḥadit, ur d-tettɛuḍ ayen nniḍen. Mais vraiment, c'est un carreau, là, tu es là pour parler, juste pour parler. Non, mačči parler pour parler, parce que yesɛa les versets nniḍen, ayen akka lḥadit-agi, mačči ḥaca le verset-agi yellan gar ifassen-ik. Tfehmeḍ-iyi? Muqel, ad nehder f le verset-agi, a gma, a gma, a gma. Ad nehder f le verset-agi. Muqel, yerna cqerrak, cqerrak, awi-d muqel, semḥ-iyi kan, cqerrak, cqerrak, ddem-d lḥadit-agi i d-teɣriḍ ssanad wayeḍ, ɣer-it-id i yimdan. Tura ṭṭixer i tineslemt. Ɣer-it-id, tura ṭṭixer i tineslemt i d-tenniḍ. Amek, acu bɣiḍ ad k-d-fkeɣ lḥadit? Wacu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Puisque teqqareḍ yettwarwa-d s ṭṭariq wayeḍ, s ṭṭariq wayeḍ, agi yella umdan-agi d-tbedreḍ akka keččini, ad nẓer belli ur d-yettwabdar ara umdan-agi, awi-d lḥadit-agi i k-yenna, إن عبد الله قال استتبعني رسول الله, am lḥadit-agi yerwa-t-id, anigi d-tenniḍ akka kečč wagi, awi-t-id zdat-sen. Ulac-it a gma, xaṭer ad d-teqqareḍ, truḥeḍ ɣer ṛṛad ccubuhat a gma, ẓer a gma, a gma. Sers iman-ik teqqimeḍ, truḥeḍ ɣer ṛṛad ccubuhat i wakken ad sexfeɣ fell-ak, truḥeḍ ɣer ṛṛad ccubuhat. Ilaq ad yi-tkupiḍ kan, xlaṣ, l'objectif-nni ad yi-tkupiḍ bac ur heddreɣ ara. Mačči ad tkupiḍ. Ata, ata, ata. Muqel, muqel. Ma ṛṛad ccubuhat, ur twalaḍ ara. قرية عراة يركبون رسول الله. Ṛṛad ccubuhat, ata, ata. C'est le même, c'est le même kečč akked pirate. Truḥeḍ ɣer ṛṛad ccubuhat, acu i d-tenniḍ? Muqel kan, parce que ur tettruẓeḍ ara aqerru-k. Ata sin, قال ابن كثير: رواه الإمام أحمد بهذا السند وقال وفيه غرابة شديدة. Ha, teɣriḍ-t-id à la lettre a gma. Ẓriɣ anga i t-id-teɣriḍ a gma. Muqel. Mačči din i t-id-ɣriɣ. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan a gma, a gma. Ur yettfeddal ara, tenniḍ d acu d-tenniḍ, sers iman-ik s leɛqel kan. Awal-agi, nekk répondre-as di ṛṛad ccubuhat i Abu Ɛumar-agi, uqbel akk ad terẓeḍ aqerru-k a gma. Tenniḍ-d, muqel kan, d acu d-yenna wagi? Yenna-k, mačči xaṭer, mačči kečč i d-yennan. Yenna-k: قال ابن كثير: رواه الإمام أحمد وهذا الإسناد وقال وفيه غرابة شديدة. Ad nruḥ ar Ibn Kathir, d acu d-yenna Ibn Kathir? Dqiqa kan. Ha-tt-an tektabt dagi Ibn Kathir. Xaṭer ad truḥem ar les sites, ad teqqarem ccɣel les perroquets a gma. Nekni, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan. جامع المسانيد والسنن الهادي لأقوام السنن للإمام الحافظ المحدث المؤرخ الثقة عماد الدين أبي الفداء إسماعيل بن عمر ابن كثير القريشي الدمشقي. Tektab Ibn Kathir, i d-tbedreḍ akka tura. Ad nruḥ ar la page 7526. Yenna-k عمرو البكالي عن ابن مسعود، atan lḥadit 603: حدثنا عارم وعفان قال معتمر قال أبي حدثنا أبو تيمة عن عمرو لعله قال، قال البكالي يحدث عمر، amek akken عبد الله بن مسعود قال: استتبعني رسول الله فانطلقنا، yeɛni atah yella rrukub، فجعلوا يركبون رسول الله، même ḥadit. Muqel kan ma truḥeḍ deg usarag, yenna-k تفرد به الإمام أحمد. Ad twaliḍ akkagi. Yenna-k تفرد به الإمام أحمد، رواه في مسنده وإسناده صحيح، ومعتمر هو ابن سليمان بن طرخان التيمي، أما أبو تميمة فهو الهجمي، واسمه جري بن مجالد، وهو تابعي ثقة. أما عمر البكالي، muqel kan Ɛumar Lbukali, iwakken ur d-teqqareḍ ara Ɛumar Lbukali ḍeɛfen-t yimdanen. أما عمر البكالي فكنيته أبو عثمان وهو صحابي. صحابي نزل الشام. D acu lmeɛna ṣṣaḥabi? S kra uṣaḥabi i iḥeḍren, iwala nnbi, yeḥḍer di tudert n nnbi, d ttiqat akk. Alors, mada bik ad tettixreḍ i wawal-agi, yerna ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, tenniḍ-d llina belli lmuḥaqqiq, semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. A gma, a gma, a gma, thedreḍ, ǧǧi ad d-hedreɣ. Thedreḍ, ǧǧi ad d-hedreɣ. Après truḥeḍ ccɣel perroquet toujours, un pirate. وضعف الرواية محققو مسند الإمام أحمد فقالوا إسناده ضعيف. Ad k-d-répondre, mačči kečč ad d-répondre, ad d-répondre Abu Ɛumar agi Lmiṣri. Ata d acu, a gma, ur txedmeḍ aucune recherche, truḥeḍ tesriḍ ṛṛad ccubuhat, ur d ɣer uferciḍ. Atan a gma. Taktabt-agi qqaren-as أطراف الغرائب والأفراد من حديث رسول الله للإمام الدرقطني. Ad nruḥ ar la page, juz 4, la page 100. D acu d-teqqar? Yiwen lḥadit, atah. وأخرجه الإمام أحمد في المسند، yenna-k حدثنا عفان، استتبعني رسول الله، إنه ذكر هنينا كأنهم الزط، فجعلوا يركبون رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء ثقيلا وجعل مما ركبوه. Ad teqqar ussan-agi. قال أحمد شاكر. Ẓriɣ anwa Aḥmed Cakir-agi? D lmuḥaqqiq Aḥmed ibn Ḥanbal. Wagi mi qqaren lmuḥaqqiq. Aḥmed Cakir, إحدى محققين لكتب أحمد بن حنبل. Acu k-yenna? إسناده صحيح. Acu ma d-truḥeḍ ṛṛad ccubuhat, ma d-truḥeḍ ṛṛad ccubuhat a gma, acu k-yenna? Yenna-k: وضعف الرواية محققو مسند الإمام أحمد فقالوا إسناده ضعيف. Ay, a gma, nekk ad k-d-ttawiɣ si ttbut, ad k-d-ttawiɣ si tektabin, mačči ṛṛad ccubuhat i wakken ad neṣreɛ kan ddin tidet-agi, a gma. Acu ad k-d-rnuɣ, neɣ ad tenniḍ? D acu tenniḍ a gma? Ur k-ttesliɣ ara, tkupa-yak la connexion, Azar. J'espère tsellem, Yidir belak yessellem. Ma nekkini, kif kif. Zid ay farciḍ, nekkini, Problème-nnek, semḥ-iyi, problème-nnek dès le début, lḥadit-nni tfehmeḍ d rrukub direct, tfehmeḍ direct, Rasul rekben-t, xedmen-as. La, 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 semḥ-iyi. Est-ce que l'imam Ahmed, puisque tettamneḍ, tesma ayen yellan gar ifassen-ik, soi-disant tumneḍ yis belli iruḥ seg yinselmen. Mbeɛd rrukub, est-ce que l'imam Ahmed ad d-yini belli Rasul rekben-t lǧin, rekben sufella-nnes? Est-ce que yeɛni keččini tura yizem, tura yizem. Mbeɛd bac ad tebɛen lɣaci nnbi-agi. Xaṭi, dqiqa kan. Amek i d-teqqareḍ keččini a Yidir ɣef nnbi, keččini ad tafeḍ ẓer, amek ara d-qqareɣ fell-ak xaṭer s teqbaylit akken nniḍen, keččini ad tawḍeḍ ad tregmeḍ nnbi, ur tsetḥiḍ ara ad tregmeḍ nnbi s leḥwayeǧ am tigi-agi? Xaṭer asma ad txellṣeḍ Rebbi lɛalamin ad teẓreḍ après nnbi acu yeswa. Rebbi i tregmeḍ akka, d lǧehl wagi. Wagi d meqqar n lǧehl i tjehleḍ, umi terwiḍ. Ḥaca tura, suref-iyi, wa txellṣeḍ i ddunit-ik, wa txellṣeḍ i ddunit-ik, i laxert-ik. Wa teẓreḍ akka, maɛlic, maɛlic, ay izem, ssarameɣ tura nessaweḍ ad d-nessers yiwen n wawal. Leɛnaya-k, ma ulac uɣilif. Leɛnaya-k. Leɛnaya-k, min fadlik. La logique-nni-inek. Ay izem, xaṭi, ay izem. I logique qerru-nwen kan akka, parce que ɣer ḥacahum ad d-inin ɣef Rasul ay izem, ay izem. Neɣ Rebbi lɛalamin. Iban. Tura ma yezmer ad d-nessers, ay Racid, leɛnaya-k, ur ttṣubbet ara. Leɛnaya-k. D iɛdawen n tudert, d iɛdawen yebɣan ad yezhun, ad iɛacen ddunit-agi. Ma yella nezmer ad d-nessers yiwen n wawal, c'est pas la peine awal akka-agi. Leɛnaya-k, nesmeḥ-ak-d, nefka-yak azref thedreḍ. Dqiqa kan, ay Amzat, atan k-fkeɣ, voilà, rapidement kan. En fait, nekkini ulac d acu ara s-d-rnuɣ, ur s-yeǧǧi acemma Ferciḍ. Ur s-yeǧǧi acemma Ferciḍ, nekkini j'aimerais bien parce que ibeddel le sujet, parce que Ferciḍ ibeggen-as-d belli kan i k-id-yewwi si site-nni cubhat i ṣṣeḥḥa. Yesɛa d acu ixdem Ferciḍ-nnek i tɛebdeḍ? Nekkini ɛebdeɣ Rebbi-inu, ma tɛebdeḍ Ferciḍ-agi-nnek, ad k-id-yugar wallen-ik. Teẓriḍ acu i k-id-yenna neɣ xaṭi? Ferciḍ-ik. En fait, ur k-yeǧǧi acemma. Tewwiḍ-aneɣ-d imam Ahmed. Ur yeǧǧi ara ad kemmleɣ, ma ur yeǧǧi ara ad kemmleɣ. Parce que ur yeǧǧi ara ad kemmleɣ. Yella win yettwaqenɛen, ama Meẓyan, ama Meẓyan yesɛa lefhama meqqar ma ihedder, fehmeḍ, ur ireggem ara nnbi. Yeqqar kullec ur k-id-tergimeḍ, xaṭer tasuriḍ ara, balak s ka tamneḍ, balak ayen akka txedmeḍ akka diri-t akka tura. Ayɣer ad tregmeḍ? D acu lfayda tesɛiḍ? Deg lḥaqiqa, ur teẓriḍ ara sûrement ṣṣeḥ neɣ mačči ṣṣeḥ. Keččini ttwaliḍ la txeddmeḍ akka, am issen medden, axaṭer xilla deg jahannam, keččini beɛd taggara qqimen di les hôpitaux, d Leqbayel, bac kan ad k-tt-id-iniɣ, d Leqbayel helken lkunṣir, ḥaca f lǧehl-agi jehlen. Ruḥen uɣalen ad sawalen a Rebbi. Leɛnaya-k. Ay izem, dqiqa kan, ay izem, tura ma yella ad thedreḍ keččini, kra nhedder, wigi ad heddren, wa, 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 ccɣel tuyuẓaḍ, même les auditeurs, même les auditeurs, smeḥ-iyi kan, smeḥ-iyi a gma, même les auditeurs, ad ɛyun, taruẓ uqerru, tihin, wihin, ça sert à rien, ça sert à rien a gma. Thedreḍ-d, nhedder-d, yulin-d watmaten, smeḥ-iyi kan, smeḥ-iyi kan. Atan ad tpersonaliziḍ, ay izem, ay izem, s'il te plaît, ak nefka-ak-d awal, ad ak-d-nefk awal. Ad tpersonaliziḍ leḥwayeǧ, kunwi akka, kunwi tregmem, rien que pour tregmem, non, newwi-ak-d des arguments, aberkan ɣef ucebḥan, keččini truḥeḍ rad ccubuhat, tenniḍ d acu d-tenniḍ, ulac ugur, nekk la k-qqareɣ, muqel sani truḥeḍ, nɛed sani truḥeḍ, teddmeḍ-t-id, ad k-d-sefhameɣ belli atan rriɣ-d rad ccubuhat-nni. Yerna ad k-d-kemmleɣ tayeḍ, semḥ-iyi kan ay Amzal, ad k-d-fkeɣ awal, ad k-kemmleɣ tayeḍ, ad k-tenniḍ akkenni, Ɛebdellah ur yesli ara, ur yesli ara si nnbi. Ma truḥeḍ تاريخ الإسلام ووفيات المشاهير والأعلام لمؤرخ الإسلام شمس الدين الذهبي, d netta i ixedmen علم الجرح والتعديل وما أدراك. Ma, suref-iyi kan, ma truḥeḍ la page 692, 694, 694, suref-iyi kan. Hat, هناك عمرو البكالي وأبو عثمان. هناك صحابي شهد اليرموك وروى عن النبي، مقلة، صحيح، مقل صحابي شهد اليرموك وروى عن النبي، yerwa-d ɣef nnbi, ثم عن ابن مسعود وأبي الأعور السلمي وغيرهما. Ad tselleḍ? Ad s-nefk awal i gma-tneɣ Meẓyan. Atan wala ɣur-k ay Meẓyan. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Acu, nekk bɣiɣ ad préciser yiwet temsalt. Il faut pas personnaliser les débats. Yal yiwen ad, nekkini ma bɣiɣ ad d-iniɣ صلى الله عليه وسلم, d azref-iw, ulac wa yi-t-yekksen. Win yebɣan ara t-id-yini, ur s-qqareɣ ara ini-t-id bessif, ulac win umi t-bessifeɣ. Win as-yini صلى الله عليه وسلم, yiwen as-d-yini, kul yiwen i t-id-yini akken i s-yehwa, d ccɣel-is. Tagi d tamezwarut. Tis snat, keččini tebɣiḍ ad namen s cciɛer. Ay izem, gma, tebɣiḍ ad namen s wayen yellan di cceɛr, cceɛr akken neẓra iruḥ akk d lkinayat, akked wayen yuran di lḥadit. Est-ce que d lḥadit d cceɛr? Lḥadit riwaya. Yernu riwaya ma ad tt-id-ḥkun, ttaɛraḍen akken ad tt-ifhem umdan. Tfehmeḍ-iyi-d? Lkinaya ur tettwaxeddem ara kan akka à tout bout de champ. Ay yernu rrukub-agi ur teḍlimeḍ ara mi d-tenniḍ yella wamek ad tfehmeḍ akka, yella wamek ad tfehmeḍ akka. Acu ssarameɣ tura nekkini ad yili umdan, ilaq ad d-yini tidet, tidet akken tella. D acu-tt tidet ass-agi iwala a gma-tneɣ, الرد على الشبهات, ilaq ad teẓreḍ xeddment-t i wakken ad teqqimeḍ kečč, ad tamneḍ, u ad tettwabehdleḍ di Sirya. Nekk akken ɣur-i ur tettwabehdleḍ ara, bien au contraire, ad tḥefḍeḍ lḥaǧa, kečč ad tseḥfeḍ lḥaǧa, nekkni ahat akken ad k-d-nesseḥfeḍ lḥaǧa. Acu, tidet ilaq ara tt-netteffer ɣef wallen-nneɣ. Nekkni neqqar-it-id, nekkni neqqar-d les imams, akked wigi yezzuzuren tineslemt skiddiben. Atan la preuve à la lettre, atan da. Yani ilaq ad teẓreḍ belli gma-tneɣ Aferciḍ ma d-iprépari Sirya mačči s ssaɛa. Mačči s ssaɛa i yettakka si lweqt-is, ahat yettakka ssmana, snat, tlata ɣef usuji. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc ssaɛa, ça ne suffit pas bac akken ad tfehmeḍ lḥadit. Mi ara k-neqqar tudreḍ-d zgelli lḥadit ḍɛif, neẓra ɣur ad d-truḥeḍ. Neẓra si tazwara ɣur ad d-truḥeḍ. Ur nelli ara d ibhimen ad d-nruḥ s lḥadit ḍɛif ar srid. Lḥadit ḍɛif ur t-id-nettawi ara ar srid. Yernu ad tili silsilat l-aḥadit ḍɛifa akken ad neḍ ciṭuḥ ar zdat, mais ma d-nas ad nehḍer sérieusement akkagi, nessaram ur nettpersonnaliser akk ci tebɣiḍ ad tesmexseḍ. Nekkini ur ssamseɣ ara Muḥemmed, Aferciḍ ur t-yessames ara. Atan l'imam Aḥmed, ruḥ ilaq ad t-id-teskeflemt, ad s-tinim iwacu ma turiḍ lḥadit-agi. Ma ur tsetḥaḍ ara yes asmi tturiḍ.